Zaj ntawm no kuj yog yuav tham thiab piav txog ob tug kwv tij Hmoob los yog ob tug txiv yawg. Ib tug ces nws kuj muaj lub npe hu ua txiv yawg Txawj Ntsig, ho ib tug ces txawm muaj lub npe hu ua txiv yawg Tshuas Pov. Mas yog li no zaj ntawm no kuj yog yuav tham txog txoj kev chim siab ntsawv plawv, ib tug neeg lim hiam ua saib tsis taus rau ib tug neeg ncaj ncees, los yog ib tug neeg phem ua siab phem saib tsis taus ntxub ntxaug ib tug neeg zoo. Thaum kawg kuj yog muaj txoj kev khaum kev npam poob los mus raug rau tus neeg lim hiam ntawd, kuj yog tau muaj kev nruam sim, muaj kev ploj kev tuag tib yam nkaus li thiab. Es thov yaum coj caw tsoom ua niam ua txiv thiab ua phooj ywg zoo sawv daws, peb cov uas nyiam mloog tej kev tham tej dab neeg zoo li no, ces peb sawv daws ho sib cog txav thiab tig los mus koom nrog rau kuv mloog nyob li zaj no thaum pib kom rov mus txog rau thaum xaus dua thiab. Kuj txawm muaj ib lub nyuag zos Hmoob sawv daws muab hu ua lub zos Zeb Txawb los yog Zeb Cuab Tha. Lub sij hawm ntawd kuj muaj niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob los mus nyob coob ntshe yuav nto li ntawm 20 tawm lub nyuag qhov muag tsev rau hauv. Yog li no nyob rau hauv lawv lub zej zog hauv mas yeej tsis muaj ib tug txiv neeb txiv yaig twg kiag li, tsuas muaj tib tug uas hu ua tus txiv yawg Tshuas Pov mas nws thiaj li txawj neeb xwb. Ces lub caij nyoog thaum ntawd los zej zog kuj nyob sib sib nrug thiab, ces ib txoj kev yog muaj mob muaj nkeeg es yuav xeem mus thov txiv neeb txiv yaig nyob rau kev deb tuaj ua neeb ua yaig mas tseem yuav siv sij hawm txog li tsheej ib ob hnub kev thiab. Ces tus txiv yawg Tshuas Pov no mas xyov yog nws saib hais tias nyob rau lawv lub zej zog Zeb Txawb ntawd tsis muaj txiv neeb txiv yaig, es nws txhob txwm coj li ntawd los xyov yog nws caj ces neeb yeej zoo li ntawd na. Tiam sis thaum lawv lub zej zog tsuas muaj yawg Tshuas Pov tib leeg txawj neeb xwb, ces yawg Tshuas Pov txawm ua tus neeg muaj ntsis cuaj khaum qia dub. Yog hais tias leej twg yuav tuaj mus thov yawg Tshuas Pov ua ib thaj neeb ib thaj yaig, tsis hais ua neeb loj neeb me, los yawg Tshuas Pov yeej hais nqi zias cuag li ua lag ua luam muag nyuj muag twm xwb. Ces lawv sawv daws los ntuj kuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo, tsis pom qab yuav mus thov rau tus leej tus twg lawm, vim tsuas muaj yawg Tshuas Pov tib tug li tus ntiv tes tiag tiag xwb thiaj yog txiv neeb txiv yaig. Ces yawg Tshuas Pov txawm ua neeb ces yeej hais lo lus cuag li yuav hnyav rau yawg Tshuas Pov, yeej muab lawv lub zej zog hauv ces sau ua ntu zus ntsaws rau hauv nws hnab xwb. Ces sawv daws mas yeej nroo nroo hais tias, cas tsis lam muaj ib tug txiv neeb txiv yaig es txawj neeb txawj yaig tuaj thiab nyob ze rau qhov no es ho mus thov luag lwm leej lwm tus seb ua cas tus yawg Tshuas Pov ntawd mas qia qia dub kev sib pab li mas, muaj mob muaj nkeeg li cas los tau mus thov nws mas yuav tsum tau nqa ib teg nyiaj mus them ua nqi zias xwb mas, cas yuav ua neeg tau tu siab tag npaum li no lauj. Ces cov neeg nyob rau hauv lub zej zog hauv mas sawv daws yeej nroo nroo kawg nkaus li. Ua li cas lub sij hawm caij nyoog dhau los mus rau tsis ntev tom qab no, thiaj li ho muaj ib tug txiv yawg muaj lub npe hu ua txiv yawg Txawj Ntsig. Tus txiv yawg Txawj Ntsig no mas ib txwm nws yeej tsis txawj neeb txawj yaig na, tiam sis ua li cas xyoo ntawd ces nws txawm cia li muaj muaj mob muaj nkeeg ces thaum ntawd los tej tub tej kiv twb tau mus thov tus txiv yawg Tshuas Pov txawj txawj neeb tuaj ua neeb saib tus txiv yawg Txawj Ntsig. Tiam sis mas ua neeb los tsis ntxim, ua neeb los tsis pom yuav tim dab tsi li thiab. Ntshe yog yawg Tshuas Pov cov neeb nws tsis thwj tus txiv yawg Txawj Ntsig ntawd los ua cas. Ces txiv yawg Txawj Ntsig lawv ho tshuav ib tug txiv yawg thiab kuj nyob txawv zos deb deb kawg nkaus li. Yog li no mas raws li hais lawv caj ces Hmoob ntawd mas ib tiam twg mas yuav tsum txawj neeb li ob leeg mus rau peb leeg no na. Ces thaum ntawd yawg Txawj Ntsig thiaj li txawm tau kom nws ib tug tub hlob cia li mus thov lawv tus txiv yawg uas yog Thooj Dab Koom Qhua kom cia li tuaj ua ib thaj neeb saib txiv yawg Txawj Ntsig seb yog ua li cas nws yuav mob heev thiab mob hnyav tag npaum li, tsam ib ntsis ces ho tuag lawm thiab. Ces tus tub hlob thiaj li txawm tau ntim su zias ntim txhuv zias taug kev tuaj mus thov lawv tus txiv yawg uas yeej yog pog yog yawg ib txwm los, tus ntawd mas muaj lub npe hu ua yawg Koob Npuag no na. Txawm tuaj mus thov yawg Koob Npuag kom cia li pab tuaj mus ua neeb saib ua neeb kho leej txiv uas yog tus yawg Txawj Ntsig seb yog ua li cas tim qhov twg. Thaum yawg Koob Npuag tuaj txog ces thiaj li tuaj ua neeb no, ua ciav muab saib mus saib los ces yog yawg Txawj Ntsig nws yuav txawj neeb xwb los sav, dab neeb tab tom los thawj los nkag rau yawg Txawj Ntsig lub cev ntaj ntsug lawm. Yawg Koob Npuag thiaj li txawm muab yawg Txawj Ntsig txhib si nce rooj ua neeb no. Ua ciav yawg Txawj Ntsig txawm cia li ua neeb nrov poog lawm tiag. Cov tub cov kiv mas zoo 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 siab hais tias, zaum no ntshe peb txiv yuav txawj neeb lawm, tej zaum yuav tsis tau mus thov tus nyuag yawg Tshuas Pov uas yuav nqi neeb kim kim ntawd lawm lauj. Sawv daws mas zoo siab twj ywm li ntag nawb. Ces tus yawg Koob Npuag ntawd thiaj li hais rau cov tub hais tias, cov tub, nej txiv no mas yog yuav txawj neeb xwb nawb. Tam sim no ces tsuag dej zag rau ces nws twb dhia nrov poog li no lawm ces nej kav tsij npaj tso es txua tsuag tsuag ib lub nyuag thaj neeb los rau nej txiv. Es yog li no txoj kev los deb thiab ces kuv muab nej txiv ua neeb es txo thaj kiag rau seb, tsa thaj rau seb uas nws puas ua neeb tsheej, yog nws ua tsheej ces haj yam yog ib qho zoo. Es kuv mam li rov qab mus tsev los me nyuam lauj, ntuj deb kev ncua ntev mas laj laj tuaj txog ib zaug li. Ces yog li no ob tug tub thiaj li txawm tau nqa taus nqa txuas, nqa piab mus tws tau ib lub thaj neeb coj los mus sib thom sib dhos ua lub thaj neeb txawb rau tom hauv plag rau nws leej txiv uas yog yawg Txawj Ntsig. Thaum ntawd ces tus yawg Koob Npuag thiaj li txawm ua neeb mus txo tus yawg Txawj Ntsig cov dab qhuas neeb los mus nyob rau pem thaj, kav thaj kav ntxhee los nyob kav vaj loog hauv lub tsev hauv. Ces txij kiag li ntawd los mus ces yawg Txawj Ntsig thiaj li txawm pib ua neeb ua yaig los mus lawm. Ces lawv tus txiv yawg Koob uas yog yawg Koob Npuag ntawd thiaj li txawm tau rov qab mus tsev lawm nawb. Ces thaum yawg Txawj Ntsig txawj ua neeb li no los mus ces ua cas thaum neeb tshiab thawj thawj li ib lub xyoos ntawd kuj tsis luaj twg thiab, tiam sis los mus rau ob xyoos thiab peb xyoos tom qab no ces yawg Txawj Ntsig ua neeb leej kawg nkaus li thiab lauj. Yog yuav muab hais mas tseem tshaj tus yawg Tshuas Pov lawm thiab. Ces yawg Txawj Ntsig mas ib txwm nws yeej muaj muaj tub muaj kiv muaj kwv tij neej tsa ces thaum nws los mus txawj neeb li no los thaj neeb hnyav khua yuav nqi me ntsis me ntsis los nws kuj yuav na, tiam sis thaj neeb sib ces nws yeej ua pub rau lawv xwb, lawv muab li cas los yuav li ntawd. Ces sawv daws vam vam khom thov thov txog uas tus yawg Txawj Ntsig no heev lauj. Ces thaum ntawd mas yawg Tshuas Pov tsis muaj neeg tuaj thov nws mus ua neeb lawm, ces nws txawm muaj ntsis npau taws no na. Ces txawm nyob los rau ib zaug ces yawg Tshuas Pov lawv kuj ho muaj ib tug nyuag phauj los yog muam kwv tij los yuav txiv nyob koom zej koom zos hauv yawg Tshuas Pov hauv lawv lub zej zog thiab. Ces tus muam kwv tij uas yog tus phauj ntawd ho muaj ib tug nyuag me nyuam ntxhais, ntshe yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm xya yim lub xyoo ntawd. Ua li cas tus me nyuam ntxhais ntawd txawm cia li xwb tim mob qaug dab peg los yog txhav tes txhav taw caum yaum cia li ntog ua qhov muag dawb paug nriaj nreem. Ces mob mob li ntawd ces tus phauj twb xav hais tias, ab, zoo thiab phem los tus dab laug Tshuas Pov twb txawj ces cia dab laug Tshuas Pov twb yog tus ze zog ces mus thov tus dab laug Tshuas Pov ntawd tuaj ua neeb kho rau tus me nyuam seb puas zoo. Yog hais tias nws ho tuaj ua tag nws txuj tag nws ci es tsis zoo no ces kawg mam mus thov tus yawg txawj ntsig tuaj ua rau seb. Tus muam thiab tus yawm yij nkawd twb xav tau li ntawd ces nkawd thiaj li txawm tuaj mus thov tus dab laug uas yog yawg Tshuas Pov ntawd mus ua neeb kho rau nkawd tus me ntxhais ntawd. Ces raws li hais mas thaum tuaj mus thov, ces nqi neeb ces yeej sib tham, yuav ua neeb kho ib tug neeg uas yog raug dab qaug dab peg ntawd mas tej zaum yeej yuav yuav peb choj nyiaj uas yog cov nyiaj dawb nyiaj kos plab tseem tseem ntawd ntag. Yog li no, tus muam thiab tus yawm yij nkawd los nkawd kuj hais tias txawm yog npaum ntawd los tsuav nkawd tus me ntxhais zoo xwb ces nkawd tuaj yeem them rau tus dab laug uas yog yawg Tshuas Pov. Yawg Tshuas Pov kuj hais tias, Yog li ntawd ces ua los ua. Yawg Tshuas Pov thiaj li tau mus ua neeb rau tus muam thiab yawm yij nkawd tus me ntxhais ces raws li sawv daws saib ces nws yeej ua tag nws txuj tag nws ci lawm ntag na, tag nws kev neeb kev yaig lawm ntag. Ua cas tus me ntxhais los nws yeej nyob nws li qub xwb, yeej tseem mob li qub tsis zoo li thiab. Ces tus muam thiab yawm yij nkawd los kuj txhawj txhawj thiab nyuaj nyuaj siab thiab lauj. Saib tus dab laug Tshuas Pov los nws yeej ua kawg txuj lawm ces thiaj hais rau tus dab laug Tshuas Pov hais tias, Dab laug, tam sim no ces saib koj kev neeb kev yaig los kuj kawg lawm thiab. Yog li no tus me ntxhais los nws kuj nyob nws li ntawd ces ua no na, koj txhob xav li cas tso es cia wb ho mus thov lawv tus txiv yawg txawj ntsig ho tuaj ua saib ua kho seb ho puas zoo li cas. Tus dab laug Tshuas Pov kuj hais tias, Ua li, neb yuav thov los neb kuj mus thov seb luag ho tuaj ua li cas. Ces ho tsis nco qab los mus tham txog ntawm cov nqi neeb hais tias ua li ntawd yog li tsis zoo lawm ne nws ho yuav li cas no na. Txawm cia li xav hais tias, Ab, yog dab laug xwb ces cia mam li ho tham rau tom qab no. Yog li ces nkawd thiaj li tau tuaj mus thov rau tus yawg txawj ntsig kom tus yawg txawj ntsig ho tuaj mus ua neeb saib ua neeb kho nkawd tus me ntxhais raug dab qaug dab peg ntawd seb ho puas yuav zoo puas yuav kaj thiab. Thaum ntawd yawg txawj ntsig los kuj yog ib tug txawj xav thiab nws yeej hlub tshua txog niam txiv kwv tij neej tsa. Nws thiaj hais rau nkawd hais tias, Ob tug tub thiab tus nyab nawb, hais li no rau neb, kuv kev neeb kev yaig mas tej zaum yog ua neeb hnyav li no lawm no mas tej zaum kuv yeej yuav yuav nqi, tiam sis mas kuv tsuas yuav ib choj xwb. Es ua li no, yog kuv ua zoo mas kuv thiaj yuav, yog kuv ua tsis zoo no ces kuv tsuas yuav ob peb nyuag tswm xyab coj los mus hlawv fij kuv cov nyuag dab qhuas neeb xwb os. Seb neb puas pom zoo, yog neb pom zoo no ces kawg pab los pab. Yog li no, ib thaj neeb hnyav lawm, luag hais ib choj li no mas tseem yog luag xav txog rau yus heev es luag thiaj hais li no. Nkawd ob tug niam txiv thiaj teb rau yawg txawj ntsig hais tias, Txiv yawg, yog li koj xwb no ces wb yeej yuav ua nawb, yeej yuav thov koj ua. Tseem yog hais tias tshaj ntawm koj los yog koj ua zoo ces wb yeej txaus siab muab rau koj nawb. Yawg txawj ntsig kuj hais tias, Ua li los mas, no yog kev sib pab nawb, es cia kuv mam li ho tuaj ua neeb saib neb tus me nyuam seb zoo li cas. Yawg txawj ntsig thiaj li tau tuaj mus ua neeb kho ua neeb saib ob tug niam txiv ntawd tus me nyuam. Ua li cas ua ib thaj neeb tag xwb ces txawm zoo nkaus li noj lus lawm ntag. Tau li ib lub hlis mus rau ob lub hlis ntawd, tus me nyuam txawm cia li tsis qaug dab peg tsis ntog, tsis ua li niaj zaus lawm. Yog li no ces sawv daws yeej paub hais tias, tej zaum noj lus lawm ntag lauj. Tus yawg txawj ntsig thiaj li muab teem teem rau ces thiaj li hais rau ob tug niam txiv hais tias, Ua no nawb, yog hais tias neb tus me ntxhais nws yeej noj lus li no lawm no ces neb npaj ib tug nyuag npua txaij plab thiab npaj ib tug tshis, es tej zaum lub hli no yuav luag tag ntawd ces kuv tuaj muab ua neeb kho nws thiab tuaj muab ua kev neeb kev yaig kom tag rau, es thiaj li yuav tsis tau ua ntxiv lawm. Ces hnub ntawd mas qhia ncaj ncaj rau neb hais tias nqi neeb nqi yaig los hnub ntawd neb yuav tau them nawb. Txawm hais meej meej li no rau ob tug niam txiv ntawd thiab, nkawd los nkawd kuj zoo zoo siab thiab thiaj thiaj li teb rau yawg Txawj Ntsig hais tias, Ua li los mas yawg, wb mam li npaj npua thiab npaj tshis es txog hnub ntawd ces koj mam rov qab pab tuaj ua neeb rau wb tus me ntxhais nawb. Tus txiv yawg ntawd los kuj hais tias, Ua li los mas, neb kav tsij npaj rau. Ces txwm nkaus li ib lub nyuag hli tom qab uas yuav luag tag hli ntawd xwb, txog rau hnub uas tus txiv yawg Txawj Ntsig rov qab tuaj mus ua neeb xaus neeb rau tus me ntxhais ntawd. Yog li no, thaum ua thaj neeb tag es muab tus tshis thiab tus npua ntawd tua tag lawm es muab hau muab ua nqaij los mus rau sawv daws noj. Ces thaum no kuj hu kwv tij neej tsa, hu neeg zej zog sawv daws tuaj noj, thiab kuj mus hu nkawd tus dab laug Tshuas Pov uas yog tus yawg Tshuas Pov ntawd tuaj koom thiab. Yog li no, thaum lawv noj mov uas neeg tab tom coob coob ntawd, nkawd thiaj li txawm muab tau ib choj nyiaj coj los mus them rau tus yawg Txawj Ntsig raws li cov nqi neeb nqi yaig uas tau sib tham tseg. Yog kho zoo ces yuav ib choj, kho tsis zoo ces yuav xyab yuav ntawv xwb. Ces txawm them li ntawd tag ces nkawd twb xav hais tias tsam ib ntsis tus yawg Tshuas Pov uas yog tus dab laug Tshuas Pov ho tu siab thiab no ces tus yawg Txawj Ntsig mas yog tus kho zoo ces nkawd twb muab ib choj lawm, ces cia nkawd muab ib co nyiaj kis ua kom tsawg zog ib choj ntawd coj los mus rau tus dab laug Tshuas Pov. Ces thaum nkawd muab cov nyiaj kis ntawd mas kuj tsis hais kiag hais tias npaum li no choj, tiam sis txawm muab tau ib co nyiaj kis los hais tias muab qhov no ua dej siab rau koj. Hais li ntawd rau tus dab laug ces txawm tub qaug tus dab laug ntag no na. Ces tus dab laug txawm hais tias, ua cas ua neeb ua yaig tus dab laug twb xub ua, kho mob kho nkeeg tus dab laug twb xub kho, ua li cas nkawd ho yuav muab nyiaj tsis sib haum li ntawd? Tus dab laug twb yog tus xub tuaj kho nkawd tus me nyuam thiab, es yog li no nkawd ua li ntawd mas tsis yog lawm. Sawv daws kuj hais tias, koj txhob xav yuam kev li koj. Kev neeb kev yaig no txawm yog koj xub ua, yawg Txawj Ntsig xub ua los yeej ib yam xwb. Tiam sis yog leej twg ua zoo no ces them tas nqi rau tus ntawd, ho tus ua tsis zoo no ces kuj muab me ntsis dej siab sib pab kev dag zog xwb. Ces yawg Tshuas Pov hais tias, tsis tau li ntag. Kev ua neeb ua yaig no yog hais tias nws ua tsis zoo ces nws yeej hais lawm, tiam sis nws yeej tseem yuav ua. Yog li no nkawd cia li mus thov tus yawg Txawj Ntsig ntawd tuaj ua xwb, mas tsis paub hais tias nkawd tus me nyuam ntawd mas xyov yog tus leej tus twg ua neeb zoo. Thiab tsis tas li ntawd los tus yawg Txawj Ntsig mas nws txawj neeb tom qab, mas tej zaum nws caj ces neeb yeej tsis tau leej npaum uas yawg Tshuas Pov caj ces. Tsis tas li ntawd xwb los ib nrab dab neeb ntawm uas tus yawg Txawj Ntsig ntawd los tseem yog yawg Tshuas Pov niaj hnub mus ua neeb kho yawg Txawj Ntsig, es muab dab neeb rau xwb mas yeej hais tiag tiag hais tias cov dab neeb ntawd ib nrab twb yog nws cov thiab. Yog li no mas tsis tau, lawv ua li no mas tsis ncaj ncees. Yawg Tshuas Pov txawm cia li npuaj teg ntaug taw ntawm lub rooj mov ntawd. Lawv sawv daws thiaj hais rau yawg Tshuas Pov hais tias, txiv yawg Tshuas Pov, koj hais li koj mas yuam kev deb dhau li lawm na. Kev ua neeb ua yaig yus yuav txo luag ib caj ces neeb kom tsheej, mas yus yuav tsum mus ua kom luag tsheej neeb pob. Ua neeb kho yawg mas koj yeej tau mus ua lawm tiag, tiam sis koj twb ua yawg tsis sawv ne, es yawg lawv kwv lawv tij lawv yawg rov qab tuaj tsa Txawj Ntsig txawj neeb xwb tso ua cas koj ho hais li koj thiab? Seb thaum ntawd nej ho sib tham li cas xwb, tam sim no ces ua li no lawm ces kawg, mam li hais ob tug me nyuam tso muab me ntsis ntxiv. Yawg Tshuas Pov thiaj li hais kiag hais tias, peb choj tso nrov nrawj rau saum rooj no ces lus tag xwb, dab tsi los tsis tham. Ub, ua cas tus niag ua zoo yuav ib choj xwb, yawg Tshuas Pov ua tsis zoo ho tseem yuav yuav peb choj thiab. Thaum ntawd tus muam thiab tus yawm yij Zeem los yog tus muam kwv tij nkawd thiaj li quaj txhos caug ntua hais tias, ub, dab laug Tshuas Pov, koj hais li koj mas tej zaum tsis yog lawm nawb. Koj hais tias yog kho zoo no mas koj yeej yuav peb choj tiag, tiam sis kho tsis zoo no ces kev neeb kev yaig wb muab li cas los ntshe koj yeej yuav tau yuav li ntawd thiab, rau qhov kev neeb kev yaig yeej mus li ntawd. Es ua cas hnub no no ces koj ho hais tias zoo tsis zoo los yuav yuav peb choj? Ces ob tus muam thiab yawm yij nkawd quaj qaws lawm xwb lauj. Kev txwj laus neeg thiaj txiav txim hais tias ua no na, yog li no ces neb muab ib choj rau uas neb tus dab laug ntawd kom tag, es kom sib npaug nrog rau tus yawg Txawj Ntsig qhov, es kom nws ho txhob chim hav heev seb nws puas yuav xwb. Yog hais tias nws tsis yuav ces kawg mam tham lwm yam. Nkawd thiaj li txawm thau tau ib choj los mus tso plhuav nrov nrawj rau saum rooj hais tias dab laug, yog koj hais npaum no lawm ces tej zaum wb yuav muab tsis tshaj tus txiv yawg Txawj Ntsig ntawd nawb, tsam nws tu siab thiab. Tiam sis wb mam muab kom uas sib npaug zos, luag hais tias cuaj pluag sib luag yim pluag sib nte. Thaum ntawd ces yawg Tshuav Pov zuag zog choj nyiaj ntawd ces sawv tsees lawm xwb, yeej tsis nrog lawv noj mov tsis nrog lawv tham li. Ces ua rau lawv sawv daws mas sib ntsia zom zaws hais tias tsis tau, tus txiv yawg Tshuav Pov no mas yog ib tug neeg cuaj khaum thiab phem qia dub nkhaus heev li. Ces lawv thiaj li mam muab rooj mov ntawd noj ua dog ua dig tag ces tus yawg Txawj Ntsig mas txawm yog lawv muaj teeb meem li ntawd los yawg Txawj Ntsig kuj ho tsis xav li cas, rau qhov hais tias ntawd ho tsis yog nws teeb meem, nws kuj ho yog ib tug neeg nkag siab thiab. Ces txawm dhau li no los rau tom qab ces tus yawg Tshuav Pov txawm ntxub ntxub yawg Txawj Ntsig thiab ntxub ntxub uas tus muam thiab tus yawm yij nkawd lauj. Twb tsis tas li ntawd los tseem ntxub tej neeg zej zog nrog tib si lawm thiab na. Rau qhov neeg zej zog no mas lawv yuav tsum tuaj tus ua yog tog xwb, tus niag ua tsis yog mas lawv sawv daws yeej tsis tshua tuaj thiab no ces nws cia li khaws ntxub tej neeg zej zog nrog li thiab lauj. Ces twb nyob los tau ntev loo li ntawm uas ib lub nyuag xyoos ntau yuav luag nto ob lub xyoos rau tom qab lawm na. Thaum ntawd mas twb xav hais tias ntshe tus yawg Tshuav Pov nws xam nws txoj kev chim lawm. Yog li no nyob nyob los rau ib hnub ntawd ces ua cas yawg Tshuav Pov txawm cia li tuaj mus qiv yawg Txawj Ntsig lub rooj neeb mus ua neeb. Txawm tuaj txog ces txawm hais rau yawg Txawj Ntsig hais tias, Txawj Ntsig, wb tuaj qiv koj lub nyuag rooj neeb mus ua ob nyuag plhaw neeb seb. Yawg Txawj Ntsig xav xav thiaj hais rau yawg Tshuav Pov hais tias, Lub niag rooj neeb xwb tau kawg los mas, ua li koj lub ne, koj twb ua neeb thiab es koj lub ho tsis zoo ua lawm los ua cas? Yawg Tshuav Pov txawm teb hais tias, Kuv lub mas yeej tseem zoo thiab, tiam sis me nyuam lawv tsis paub ces lawv muab tso tso khaub hlab khaub ncaws muab tsuj mus tsuj los ces ua neeb mob mob pob tw thiab mob mob duav li. Yog li no ces tuaj nqa koj lub mus ua ob nyuag plhaw. Yawg Txawj Ntsig kuj yog ib tug uas tsis siab phem ces nws yeej xav hais tias tej zaum yawg yeej nqa mus ua neeb zoo zoo tiag thiab xwb. Ces yawg Tshuav Pov txawm nqa yawg Txawj Ntsig lub rooj neeb mus ua neeb lawm no na. Ces yeej tsis paub hais tias nws mus ua neeb xyov mus ua li cas li, sawv daws yeej tsis paub. Tiam sis mas raws li tom qab no mam paub no ces yawg Tshuav Pov nqa tau yawg Txawj Ntsig lub rooj neeb mus txog ces nws txawm mus muab zaig hauv qab kom uas yuav tu no na. Ces nws mas nws haj cav ntse kawg thiab no lauj, nws tsis yog hais tias yuav muab zaig ib kab kom nyiaj ncaj thiab, nws muab zaig tav toj tav zas chaw pem chaw nrad kom uas zoo li cov niag kab tshau ntawd thiab no na. Ces nws txawm muab zaig li ntawd yuav lov ces rov qab muab xa tuaj txawb zoo zoo rau hauv yawg Txawj Ntsig lub tsev xwb ces txawm nyob nyob los mus rau li ib ob lub nyuag hli tom qab no ces, ub, yawg Txawj Ntsig ib tug tub thiab tus nyab tus me nyuam kuj txawm mob mob taub hau no na. Ces yawg Txawj Ntsig thiaj li hais rau tus tub hais tias, Tub, me nyuam mob mob li ces muab rooj coj los mus teeb tom koj es kib paj thiab rhaub tshuaj rhaub dej rau tom thaj neeb tom koj, es kuv ho los ua ob nyuag plhaw neeb saib me nyuam seb ua cas me nyuam pheej yuav muaj mob ua luaj li. Tus tub thiaj li txawm rhaub dej kib paj rau tom thaj ces txawm mus nqa lub niag rooj neeb los txawb los teeb rau ntawm qhov chaw niaj zaus ua neeb ntawd. Ces Txawj Ntsig tsis paub ces Txawj Ntsig txawm mus ua neeb lauj. Thaum xub xav hais tias ua me ntsis saib xwb tiam sis mas kev ua neeb no mas ib ntsis yog hais tias muaj qhov tim qhov hnyav mas luag tseem yuav dhia rooj nrov poog thiab no na yom. Ces ua neeb txog tog ces ntshe yog muaj qhov tim hnyav lauj. Ces yawg Txawj Ntsig txawm dhia rooj lauj, dhia rooj ces ua cas plhaw kiag ob nyuag teg nrov poog nrov poog rau saum rooj neeb kuj tsis ua cas. Ua cas teg thib peb ces nrov poog ces nrov khaj no ces ub yuv lub niag rooj neeb dam hlo ces Txawj Ntsig nrov toog rau nram qab rooj neeb ces xyab tib tug niag yiag ntxiag hauv tshee tshee tshee, tshuav ob sab niag tes es cov tswb neeb tseem nrov ziag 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 leeb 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 ziag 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 leeb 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 no xwb no na. Ces ub cuag li tus niag tuag lawm lauj, ntshe thaum no nws cov dab qhuas neeb ceeb lawm los ua cas. Ces ub tus tub thiab tus nyab mam li sawv tsees ua vig ua voog ces, ua cas es txiv lub rooj neeb ho lov es txiv ho zoo li no lawm no ces mam qw niam pog txiv yawg lawv cov nyob ze ib cheeb tsam ntawd sawv tsees tuaj ces thaum no kuj tsis muaj leej twg yuav txawj neeb txawj yaig es yuav los mus tsuag dej zag los mus pab kom uas tus leej txiv sawv taus li lauj. Ces yog li no ces tus tub thiaj li xav zoj hais tias tsuas muaj tus txiv yawg Tshuas Pov xwb thiaj li txawj neeb li yawg Txawj Ntsig, kawg yuav tau mus thov yawg Tshuas Pov lauj no ces tus tub thiaj li ya ntxiag mus txog ntua rau pem yawg Tshuas Pov lub tsev ces txawm mus thov yawg Tshuas Pov hais tias, Ub, yawg Tshuas Pov, tam sim no mas kuv txiv ua neeb rau nram tsev mas kuv txiv lub rooj neeb lov, kuv txiv poob qab rooj mas kuv txiv cia li tsis hnov sawv tsis taus li lawm. Es yog li no tsis muaj leej twg yuav txawj los mus tsuag dej zag pab tsa kuv txiv li ces thov koj tso, koj mus tsuag dej zag rau kuv txiv, es koj yuav li cas los kawg mam them rau koj lauj. Yawg Tshuas Pov saib zoj thaum no txog nws lub hom phiaj lawm ntag. Yawg Tshuas Pov thiaj li txawm hais nqi zias rau uas Txawj Ntsig tus tub hais tias, Me tub na, tam sim no ces yog ib choj tso qhov no ces kuv tuaj xwb ntag. Ho yog hais tias koj tsis muab ib choj tso qhov no ces koj ua tub es koj txhob tu siab koj mus thov rau lwm tus nawb. Thaum no Txawj Ntsig tus tub saib ntuj yeej kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm, tsuas muaj tib tug yawg uas Tshuas Pov ntawd thiaj li txawj ua neeb es pab los mus tsa xwb. Txawj Ntsig tus tub thiaj li thov txhos caug ntua rau hauv av hais tias, Ua li lauj, txiv yawg Tshuas Pov lauj, ib choj los koj mus pab tsa kuv txiv kom sawv xwb tso kuv mam them rau koj. Yawg Tshuas Pov luag ntxhi ntag, thiaj li mam ncaj nraim tuaj txog rau nram Txawj Ntsig lawv tsev ces Txawj Ntsig yeej tseem tshee tshee tes tshee tshee taw rau tom plawv tag tib tug niag lem cees tod. Yawg Tshuas Pov thiaj li tau tuaj tsuag dej zag tsa yawg Txawj Ntsig sawv ces yawg Txawj Ntsig thiaj li mam rov qab sawv los mus ua neeb. Tiam sis mas nws ntog li ntawd lawm ces nws txawm cia li los mus ua ob peb nyuag plhaw khuj nws cov nyuag dab qhuas neeb xwb ces nws txawm cia li nqis neeb lawm. Ces thaum no mas yawg Tshuas Pov yeej tseem nyob rau ntawd na. Ces tus tub thiaj li txawm mus thau kiag tau ib choj nyiaj los mus cev rau yawg Tshuas Pov ces yawg Tshuas Pov daj lis mus tsev lawm xwb ntag. Ces tus tub kuj quaj quaj plhws plhws rau leej txiv hais tias, Txiv lauj, ua li cas es koj lub rooj neeb ho yuav zoo li no thiab? Ib txwm koj twb ua ua neeb hnyav tshaj no es lub rooj twb tsis ua cas, ua cas zaum no es koj lub rooj neeb ho yuav zoo li no? Thaum ntawd tej kwv tij los yeej tuaj thiab na. Lawv sawv daws thiaj li sib tham sib tham ces tus leej txiv thiaj li hais tias, Xyov li me nyuam, kuv lub rooj neeb no mas ib txwm kuv yeej ib leeg ua xwb, tiam sis ob hnub ntawm i ces muab qiv rau Tshuas Pov coj mus ua ib zaug ces ua cas txawm cia li zoo no xwb tiag es ua li muab lub rooj los saib seb. Thiaj li mam muab lub rooj los saib ces ua li cas pom ib co nyuag hniav kaw ces muab zaig rau hauv qab hauv no na. Ces muab zaig ces txaij zoj txaij zees mas nkhaus kab nkhaus kev rau hauv qab hauv ces ub twb muab zaig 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 txog nrab lauj. Lawv sawv daws thiaj li paub hais tias yeej yuav tsum yog tus niag tsov tom Tshuas Pov no xwb los mas. Yog hais tias tsis yog nws es yuav yog leej twg? Txhua niaj txhua zaus koj lub rooj neeb no koj tsis muab qiv rau nws twb tsis zoo li no, koj muab qiv rau nws tag nrho zoo li no, tam sim no tsis hais dab tsi, cia li mus hu nws tuaj xwb ntag. Thaum no thiaj li tau mus hu yawg Tshuas Pov tuaj ces thiaj sib hais na. Sib hais ces yawg Tshuas Pov yeej tsis lees li ntag, nws yeej hais tias nws tsis tau muab lub rooj neeb ntawd zaig. Nws coj mus mas nws yeej coj mus ncaj mus ncees mas yeej ua neeb tag mas yeej xa coj tuaj txawb rau hauv lawv tsev hauv zoo zoo xwb. Yog li no mas me nyuam yaus los muaj coob muaj ntau, ntshe yog me nyuam yaus zaig xwb, thiab kab los mus tshwm tshwm rau tej nyuag ntoo thiab ces ntshe muaj kab muaj ntsaum los mus tshwm rau xwb, los mus zaig los mus noj xwb. Sib hais ces npav ntuj npav teb qaws. Tiam sis thaum ntawd cuag li pov thawj los kuj tsis txaus npaum li twg thiab, ho yuav muab lub rooj neeb ntawd coj los mus ua dej rau nkawd haus los tsam ib ntsis ho yuav puas yus caj ces neeb thiab. Ces sawv daws yeej paub hais tias niag yawg Tshuas Pov ntawd mas yog ib tug cuaj cuaj khaum nkhaus nkhaus li thiab ces kav liam lauj, kawg hais tsis hais los twb ho tsa yawg sawv lawm ces kawg lwm niaj lwm zaus es mam li ho txhob qiv rau lawm xwb. Ces teeb meem ces thiaj li tsum lawm na, cia li tsis hais tau ib txoj cai nrog tus yawg Tshuas Pov ntawd li. Ces yawg Tshuas Pov tseem tau choj nyiaj uas nws tuaj tsuag dej zag tsa tus yawg txawj ntsig ntawd thiab mas yawg Tshuas Pov mas zoo zoo siab kawg nkaus li. Ua cas txawm nyob los tsis ntev tsawg xyoo rau tom qab no ces yawg Tshuas Pov mas nws muaj ib tug tub uas yog tus tub nrab mas ruam na, piav tes xwb. Ces nyob los rau ib nyuag hnub ntawd ces xyov yawg Tshuas Pov nws ho mus nws tus quav dab tsi, nws txawm mus pom muaj ob xub ntab vam vam nyob rau puag tim ib lub nyuag qab tsuas. Lub qab tsuas ntawd mas sawv daws yeej mus pom pom, yeej tsis tshuam siab na, txij nkaus li ib lub nyuag ntsis ntoo nrem nrab ntawd xwb, twb ho yuav tsis txij cov ntsis ntoo siab siab heev. Tiam sis nyob rau ntawm lub qab tsuas ntawd mas ho tsis muaj ntoo loj nyob ze ntawd, ces yog hais tias yus mus txog rau ntawd mas yeej ntsia ib nyuag ncua muag rau saud thiab. Tiam sis yog nce mus rau sab saud tuaj ces xauj kiag ces ze ze ntawd thiab xwb. Ces pom muaj ob xub ntab los nyob rau ntawd ces vam vam ces hnub ntawd tus niag tub hlob uas paub tab txawj hais lus txawm mus liaj mus teb lawm, ho tus tub yau los nws kuj mus yos nws hav zoov lawm thiab. Ces tshuav niag tub nrab uas niag tub ruam ntawd xwb ces yawg Tshuas Pov txawm hais tias, Tub, txawm piav tes rau na yom, koj nrog txiv wb mus tshum ntab rau puag tid. Tus tub ntawd kuj hais tias, Mus los mus. Ces ob tug txiv tub thiaj tuaj mus tshum ntab ces mus txog tid ces mus rauv taws mus hlawv tshuaj ces cov niag ntab ya tag lauj, ces tshuav ob daim niag nas ntab thiab zib ntab ces daj rhuv xwb. Tus leej txiv thiaj hais rau niag tub ruam hais tias kom niag tub ruam nws hluas ces yuav nce mus saud los muaj ntsis nce nyuab thiab ces tus hluas nce mus tso es nws ua tus laus ces nws nyob hauv no tso, tuav lub nyuag kawm, lub nyuag thoob uas nws nkawd nqa tuaj ntawd npaj cug cov nyuag zib ntab. Ces nkawd tuaj mus mas nkawd yeej npaj ib tug nyuag hmuv zoo zoo tshum ntab uas lawv ib txwm yeej tshum tshum ntab ntawd, khi rau ib tug nyuag pas xyoob ntshe yuav ntev li ntawm peb dag plaub dag thiab no na. Ces yawg Tshuas Pov thiaj li txawm nyob hauv qab no ces ntsia ntsoov mus ncaj ncaj rau puag saum cov niag nas ntab saud thiab lauj. Niag tub ruam nce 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 mus txog rau saud ces pheej xauj rau saum cov niag hauv tsua saum cov pob tsuas saud los rau hauv qab no ces khoov tshum cov niag zib ntab nas ntab ntawd kom poob los. Ces nws txawm tshum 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 ces ib daim niag twb poob kiv luas los ces tus niag yawg Tshuas Pov txawm muab lub thoob loj loj uas nws nkawd nqa mus ntawd cug kiag no ces kuj nrov nploj rau hauv lawm. Ub, laib ib daim lawm muaj zib kawg, muab ntiv tes coj mus de de los noj. Ub, qab zib kawg, kav tsij tshum, kav tsij tshum. Niag ruam pheej tshum ces tsis zoo tshum ces pheej ncav rub qhov rub qhov ces ua cas tos nco ntshe muaj cov pob zeb pob tsuas uas nws nyob sib nplaum rau ntawd tiam sis nplaum tsis tshua khov na, ces ntshe niag ruam mus nias tso cev rau saud los thiab ces ntshe pob zeb txawm tev rhe saud los no na. Ces niag ruam hais mas thaum lub pob zeb tev rhe poob los mus mas niag ruam yeej qw, tiam sis mas tus leej txiv uas yog yawg Tshuas Pov mas nws xav hais tias ntshe yog niag ruam qw hais tias zib ntab poob los lawm ces Niag yawg Tshuas Pov txawm txav zog mus cug ces daim niag pob zeb saud ces ntev ntev lauj, ces poob los ces ib ya cia li tib teb los mus npuaj rau yawg Tshuas Pov taub hau, ho ib ya los mus raug rau lub nyuag thoob uas nws tuav tuav cug cov zib ntab ntawd ces tib teb ces yawg Tshuas Pov cia li zuav zog qw ib nyuag suab ces hub yuv npaum nkaus ntxiab tais nas rau hauv uas qab tsuas hauv lawm xwb. Niag tub ruam saib ces ua cas pob zeb tawg txawm txua hauv ho niag leej txiv ces tshee tshee ko taw ua nruj nriaj hauv pob zeb tseem tais nrees thiab lauj, rau qhov daim niag phaj zeb ntawd los pluav pluav thiab ces poob mus ces tsis dov li thiab cia li nrov poog npaum nkaus li yej mag nas ntawd xwb na yom, los yog ntxiab mag nas ntawd xwb na. Ces niag tub ruam mam li nqis saud los txog ces quaj hu quaj hu tsa tus leej txiv los tsa tsis tau lub pob zeb ntawd li ces tus leej txiv taub hau tawg hlwb tawm zom zaws ho ntshav ntws si laws ib kab lawm xwb lauj. Ces tus leej txiv mas twb tuag lawm no na. Niag tub ruam mam li khiav los txog tim zej zog no ces mam los hais rau lawv sawv daws hais tias, piav tes xwb na, hais tias nkawd mus tshum tshum li no ces pob zeb poob los ces raug tus leej txiv taub hau lawm no ces kom lawv mus nrog nws saib. Neeg mam qw zom zaws hais tias qhov twg na niag ruam, puag tim no ces taw tes rau puag tim qab tsuas tid xwb ces sawv daws mam li khiav vij vog mus txog ces ua cas yog nkawd mus tshum ntab es pob zeb poob los ntaus tus niag yawg Tshuas Pov tuag lawm tiag. Ces taub hau tawg tag hlwb yeej tawm pawg lug ho ntshav ntws meem mias xwb ces tsis tau lus tsis tau dab tsi li lawm ces sib pab dawj tso es kawg kwv mus ua dab ua qhua lawm xwb lauj. Thiaj li sib pab ces txiav pas los nyom daim nyuag pob zeb ntawd tau ces thiaj li mam li muab tus yawg Tshuas Pov ntawd kwv coj los mus ua dab ua qhua rau puag tim vaj tim tsev lauj. Ces thaum zoo li no ces cov uas yawg Tshuas Pov tsis tau ua xaiv ua lus rau, luag kuj tsis hais li cas thiab. Tiam sis feem ntau cov uas yawg Tshuas Pov muab lawv kaus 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 nyiaj thiab yawg Tshuas Pov ua ua xaiv ua lus cem cem lawv ces sawv daws yeej hais tias ntshe yog nws lim lim hiam thiab siab phem phem es ntshe kev npam thiaj li poob los mus txog es thiaj zoo li no xwb os. Thiab qhov loj tshaj plaws mas ntshe yog uas nws muab yawg Txawj Ntsig lub rooj neeb txiav es yawg Txawj Ntsig ua neeb poob qab rooj li ntawd tag ces yawg Txawj Ntsig cem cem foom foom rau thiab ces ntshe tej nyuag lus foom los poob poob los mus raug rau thiab ces ntshe pob zeb thiaj poob los mus ntaus tuag li no. Cov uas yawg Tshuas Pov ua ua plaub ua xaiv ua lus rau ces luag yeej hais phem phem li no rau yawg Tshuas Pov xwb. Tiam sis mas qhov no ces kuj tsis paub hais tias ua li ho puas yuav yog kev khaum kev npam li uas lawv sawv daws pheej cem pheej hais ntawd thiab. Xyov yog nws txoj niag hmoov yeej los zoo li no los los xyov yeej muaj qhov kev khaum kev npam li no poob los mus raug rau yawg tiag tiag. Es yog li no ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws muab tham tham coj los mus xaus li no xwb os mog, kuj yog ib zaj tshwm sim tau txawv txawv txaus txaus ntshai kawg li thiab. Tej yam zoo li no ces yeej yog dab neeg thaum ub es luag muaj kev sib chim sib ntxub, ces luag thiaj li muab piav ua dab neeg qhia rau tej me tub me nyuam xwb. Es yog li no kuv los muab tham tham coj los xaus li no nawb. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws mloog tag los yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os mog. Nyob li kuv ho npaj tau zaj tshiab txuas ntxiv, nug tau tej zaj los lom zem txaus txaus ntshai thiab ho zoo zoo mloog ua li lus Nplog hais os, tav tav luv thiab los kuj ho mam muab coj los tso rau saum no pub rau peb sawv daws mloog. Es ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm os mog, sib ntsib dua.